Tunglið taktu mig og berðu mig upp til skýja. Hugurinn ber mig hálfa leið í heimana nýja. Mun þar vera margt að sjá. Mörgu hefurðu sagt mér frá. Þegar þú leiðst loftin blá og leist til mínum rifin skjá. Litla lipurtá, komdu litla lipurtá, langið þig að heyra, hvað mér dreymdi, hvað ég sá, og kannski sitt hvað fleira, ljáðu mér eyra.